Gróðureldar loguð á þremur stöðum á sunnan og vestanverðu landinu í dag. Hættustig almannavarna vegna gróðurelda hefur tekið gildi. Heilt víst kerfi brennur í gróðureldum. Þetta er viðkvæmi tími fyrir mýs og það er misjafnt. Hvernig gróðurinn nær sér á strik, segja sérfræðingar náttúrufræðistofnunar. Minnst 28 palestínumenn hafa beðið bana í árásum Ísraels hers á Gaza og tvær ísraelskar konur féllu í flugskeyta árás. Efnt var til samstöðufundar með palestínumennum á Austurvelli í dag. Eldgosið í Fagradalsfjalli er nú tvöfalt öflugra en það hefur lengst af verið og eldstrókarnir sem standa upp úr gígnum í Geldingadölum ná hátt í 300 metra hæð. Ekkert bendir til þess að gosinu sé að ljúka. Kampakátir fullbólusettir eldri borgarar komu í land á Seyðisfirði morgun eftir hópferð til Færeyja. Þetta var fyrsta skipulagða hópferðin utan landsteinana í langan tíma. Gott kvöld. Slökkvilið í þremur umdæmum var kallað út í dag til að slökkva gróðurelda. Ekkert tjón varð á mannvirkjum og vel tókst að slökkva alla eldana. Almannavarnir lýstu yfir hættuástandi vegna gróðurelda í dag, en það er í fyrsta sinn sem það er gert. Slökkvilið Árnessýslu fékk tilkynningu að eldur hefur komið hér upp í sumarbústaðalandinu Hæðarenda í Grímsnesi nú skömmu fyrir hádegi. Nú eldurinn kom upp þegar verið að sjóða saman þessi hitavatnsrör sem verið að leggja hérna og það var láni í óláni að eldurinn hefur komið upp svo nálagt vegi þar sem auðveldaði slökkvistar til muna. Og við fengum í rauninni tilkynningu strax og vorum komnir hérna á staðinn svona milli 10 og 15 mínútum eftir að tilkynning berst og vorum svo heppnir að Þyrla Landhelgisgæslunnar var í æfingaflugi hérna. Hún var komið hér yfir strax og gat gefið okkur mynd af ástandinu og svo ferjuðu þeir nokkra slökkviliðsmenn fyrir okkur frá Selfoss og hingað upp til. Já, þetta er eiginlega, ef svo má segja, bestu aðstæður sem að við hefum geta fengið. Við getum unnið þetta af vegi og eins og ég segi, það er til þess að gera þægilegt að koma vatni á þennan stað í það minnsta. Hvað tók langan tíma að slökkva? Við hefum verið svona tæpan klukkutíma með öllu, með því að bleita svo í þessu vel í restina. Svæði sem þarna brann var 300 fermetrar. Síðan var slökkvilið á Suðurnesjum kallað út á öðrum tímanum vegna gróðurelds á Vatnsleysuströnd og þar brann nokkuð stærra svæði eða 20.000 fermetrar. Vaktin fór á stað og mjög fljótlega kom í ljós að þetta var þáttið meira. Þannig að við köllum út vettvangseininguna okkar sem er inn í vorum og síðan er búið að kalla þáttið slatta mannskap að bara að frívakt. Ekki er vitað eldsupptök og á þriðja tímanum var tilkynnt gróðureld sunna við Hvaleyravatn þegar fréttastofu bara garði logaði hann. Þar brann það bil hektari gróið fjölbreytt skóglendi sem er í umsjá Skógræktarfélags Hafnarfjarðar. Þar er heldur ekki vitað upptök eldsins. Vernharð Guðnarsson, deildarstjóri hjá aðgerðasíði slökkviliðs höfuðborgarsvæðisins. Við sjáum gróðurelda á að minnsta kosti þremur stöðum í dag á einum degi. Hversu alvarlega metið þið þessa stöðu? Við bara metum hana mjög alvarlega en það búið að hækka almannavarnastigið í hættustig og við höfum miklar áhyggjur af ástandinu og ekki nú veðrið að hjálpa okkur þó við getum fagnað sól og sumri að þá þýðir þetta að þurrka og gróður mjög þurr og hættu ástand getur auðvitað skapast mjög víða á okkar þjónustusvæði sem nær alveg upp í Hvalfjara botn og þannig að og nú síðast í dag við Hvaleyravatn það voru kringu 4000 fermetrar sem þar brunnu þannig að jú, við höfum miklar áhyggjur af ástandinu. Hvaða viðbúnað er slökkvilið með þessar vár? Er það eitthvað umfram það sem að venjulega er? Já, við erum með víðtækt samstarf við sveitarfélögin á svæðinu, almannavarnir og aðgerða stjórn höfuðborgarsvæðisins hefur tekið máli í föstum tökum. Það er verið að fara yfir skipulag og plön. Við höfum góðum og velþjálfum mannskap á skipa. Við erum að vinna að bæta við búnað og verkfæri og síðan í samstarfi við skógræktarfélögin hérna á svæðinu. Þá er komið upp viðvörunarskiltum, það sem að varðar við og bönnu notkun opins elds, reykingar og annars slíkt sem að getur valdið
íkveikju. Það verið að setja upp svo kallar GSM SMS girðingar. Þá fá þeir farsíma sem koma inn ákveði svæði, skilaboð með aðvörun þessa hættu sem er vegna hættu á gróðureldum. Þannig að allt þetta verður á þremur tungumálum, íslensku, ensku og pólsku. En ég bara byggði við íbúa sem búa nálægt þessum svæðum sem við erum að beina þessum aðvörunar orðum að sína því skilning að þau geta fengið þessi boð oftar en einu sinni. Þannig að já, við erum að reyna að skipuleggja okkur og koma út aðvörunar orðum til almennings að ástandi sé alvarlegt og fólk verða að haga sér í samræmi við það. Vegnar, þakkaði kærlega fyrir að vera með okkur í beinni útsendingu. Og meira gróðureldum því að það alltaf slæmt að fá gróðurbruna enda heilt vistkerfi undir, segir spendýra vistfræðingur. Mís og smádýr verða helst fyrir barðinu og gróðureldum en í Heiðmörk lúpínan byrjuð að taka við sér. Ég held að sé líf í lúpínu, já, þannig að sé hérna græna sprota hérna honni. Þannig að væntanlega er rótin á lífi ennþá sko. Hann er lífseigur, gróðurinn í Heiðmörk. Nú vika frá stóra brunanum og nokkur strá brjóta sér leið í gegnum öskuna. Þetta náttúrulega rosalega mikla skemmtir og þetta mikið sko eyðing. En það er svolítið misjafnt hvernig svona, gróðurlendi ná að jafna sig eftir svona. Það verður allt öðru sem umhósið en næsta sumar. Sko. 60 hektarar urðu eldi að bráð, þar af 46 með ræktuðum skógi og rúmlega 5 með náttúrulegu birki. Þetta er staðsti bruninn svona sem að ég allavega veit í svona ræktuðum skógi. Járngerður telur að birkið muni helst en á sér. Það hefur reynslan úr Norðurárdal sýnt, en þar brann birkiskógur í fyrra. Teinungar eru farnir að spretta út frá rótum þar. Og vonandi bara nær það að vaksa annarkortið frá teinungi eða hérna lifna út frá greinunum en mörgum tilvikum er samt stofnin og allir þessi vöxtur farin. Sko. Náttúrufræðistofnun telur að bruninn hafi mikil áhrif á smádýralíf, fuglar geta forðað sér, en missa varpland í upphafi varptíma og þá verður minna æti á næstunni á svæðinu. Af spendýrum hefur bruninn mest áhrif á mís. Þetta er mjög vondur tími fyrir hagamís sem eru nýgotnar eftir að tímgun hefur legið niður í allan vetur og afföllin mjög mikil. Þannig að það eru fáar eftir. Fæðuskilirinn hafa líka breyst. Smádýralífið hefur orðið fyrir skakkaföllin. Ester útilokar ekki landnám af nýjum músum næsta sumar. Það er alltaf stór skaði að því þegar að svona land brennur. Þetta er heilt vistkerfi sem er undir. Þrír karlmenn og ein kona hafa verið ákærð vegna morðsins í Rauðagerði í Reykjavík miðjan febrúar. Albanskur karlmaður á 30-aldri játaði við yfirheyrslur hjá lögreglu að hafa skotið Armando Bekira í 32 fjölskylduföður til bana fyrir utan heimili hans. Albanin hefur setið í gæsluvarðhaldi síðan að hann var handtekinn skömmu eftir morðið. Tíma voru 9 í gæsluvarðhaldi og 14 höfðu réttarstöðu sakbornings í einni umfangsmestu morðrannsókn Íslandssögunar. Íslendingu sem var handtekinn og sat tíma í gæsluvarðhaldi er ekki meðal þeirra sem voru ákærðir. Jarðeðlisfræðingur segir aukna virki og aukið hraunflæði úr eldgosinu í Fagradalsfjalli kom á óvart. Ekkert bendir til þess að gosinu sé að ljúka. Eldgosi í Fagradalsfjalli er nú tvöfalt öflugra en þau eru verið lengst af og eldstrókarnir sem standa upp úr gígnum í geldingadölum ná hátt í 300 metra hæð þegar krafturinn sem mestur þær á við stærð 4 Hallgrímskirkna. Hraunflæði hefur meira en tvöfaldast, er nú 13 rúmmetrar á sekundum og gasmengun hefur aukist samhliða því. Þetta er ekki stórgos ennþá, alls ekki, en það er mun stærra heldur en þegar það byrjaði og það staðarist 2 mánuði er mjög óvanalegt. Rúmmál hraunsins er orðið 30 milljónir rúmmetra og flatarmál þess 1,8 ferkilómetrar. Magnús segir að stækkun gosarásarinnar skýri mögulega aukið hraunflæði. Flest gos hafa átt upptök í kvikuhólfum undir megineldstöðum þar sem þrýstingur í hólfinu og stærð þess virðist ráða mest stærð og lengd gos. Í þessu eldgosi kemur kvikan hins vegar beint úr möllinum sem óvanalegt og gosarásin stýrir hraunflæðinu. Kvikan að fara upp hún heit, hún þó að rjúfa smám saman, smá bræðas úr veggjunum og þannig stækkar rásin.
og þá bara flæðir meira. Þetta er svona nærtækasta skýringi sem við höfum hérna. Magnús segir ekki hægt að segja til hversu lengi gosið muni vara eða hvort hraunrennsli haldi áfram að aukast, þó ekki sé hægt að útiloka það. Það er alls engin merkjum að gosinu sé að ljúka eða stefni í það og ekki sé hægt að útiloka. Þá er bara engin gögn sem benda til þess, heldur frekar að þarna sé töluvert svona stór tankur undir og meðan að opið er niður í hann þá haldi gosið áfram. Loftárásir Ísraelshers á Gaza hafa banað minnst 28 palestínumönnum þar af 10 börnum. Tvær ísraelskar konur féllu í flugskeytaárás á borgina Askelon. Rétt áður en að fréttatíminn hófst bárust svo fréttir af því að Hamas-liðar hefðu skotið flugskeytum að Tel Aviv og hefðu hæft strætisvagn sem stæði í ljósum logum. Ekki er vitað manntjón í þessum allra nýjustu átökum. Mikil skelfing greip sig þegar drónaárás Ísraelshers hæfði íbúðarhúsnaði í miðri Gasaborgum hádegisbil í dag. Tugir hafa farist í loftárásum síðasta sólarhringin og fleiri en 120 eru særð, þar af fjölmörg börn. Smeina sút darba gavíja. فانا دغري قلت خلاص الولد يعني راح عرفت انه الولد انه رايح اجوا الناس ولقينا ناس برضو على المستقل مستهدفين برضو شهداء وكلهم محروقين ومن ضمنهم لقيت ابني على الارض واقع وكل دم وجوز الثاني لقيته كله دم اسرائيل hefur öflugt loftvarnarkerfi sem gengur undir nafninu járnkvelvingin því tókst ekki að stöðva allar flugskeytaárásir frá Gaza Tvær ísraelskar konur létust í borginni Askelon og tugir eru særðir. Sameinuðu þjóðirnar hafa frá árinu 2008 haldið skrá hversu mörg hafa særst og látist. Samkvæmt þeim hafa 5.599 palestínumenn látist og fleiri en 115.000 særst. 251 ísraelsmaður hefur látið lífið og tæplega 5.700 særst. Mótmæli til stuðnings palestínskum fjölskyldum sem stendur til að bera út af heimilum sínum í hverfinu Sheikh Jarrah í Jerúsalem eru kveikjan að átökunum nú. Ísraelska lögreglan hefur beitt mótmælendur hörku og nærri 1000 palestínumenn hafa særst. Hjálparsamtök lýsa að þau fái ekki óheftan aðgang til að hlúa að særðum. Rauði krossinn á Íslandi fordæmir þetta og bendir á að slíkt sé brot á Genfarsáttmálanum. Það hafa borist fréttir af því að það sé ekki staðan úti núna. Bráðaliðum palestinska rauða hálmannan sé meinað aðgengi að særðum og hafi í einhverjum tilfellum jafnvel orðið fyrir árásum og skemmdir unnir á sjúkrabílum. Sé það rétt, þá teljum við það klárt brot á Genfarsamningum, eitthvað sem að við erum tilbúin að fordæma og teljum að þurfa að gera. Þingmenn fjögurra flokka á Alþingi sem öll eiga sæti í utanríkismálanefnd sendu frá sér yfirlýsingu í dag og lýsa áhyggjum af áætlun Ísraelsstjórnar innlimun á svæðum Palestínumanna. Þau hvetja utanríkisráðherra og ríkisstjórnina til að koma því skýrt á framfæri við ísraelsk stjórnvöld að áform þeirra séu óvið unnandi. Í dag var svo boðað til samstöðufundar með Palestínu og Austurvelli. Og við viljum að Ísland slíti viðskiptum við Ísrael bara fyrir fullt og allt. Þegar heimurinn horfir á menn að vera að slátra palestínumönnum og það er bara, mér finnst ekkert vera að gera. Ég vildi geta gert meira, en nú þurfum við að stjórnvöld að taka við að gera eitthvað. Katrín Jakobsdóttir forsætisráðherra var meðal þeirra 12.000 sem voru bólusett með bóluefni Pfizer í Laugardalshöllinni í dag. Hún sagði magnað að vera komin á þennan stað í faraldrinum eftir allt sem á undan væri gengið en viðurkenndi að sprautur væri ekki sérstöku uppáhaldi. Ótrúlegt að við séum hingað komin eftir undanfarna 14 mánuði og þetta er alltaf skrítið að þetta er náttúrulega ótrúlega skipulagning hérna. Þetta er alveg ótrúlega vel gert, þannig að bæði maður bara þakklátur fyrir hver vel hefur gengið og fyrir þetta frábæra fólk sem hérna stendur vaktina og svo er ég búin að vera svo stressuð fyrir sprautuna hérna í allan dag, ég hef ekkert hugsað neitt annað en að þurfa að mæta hinga. En þetta var gríðarlega vel gert, ég get alveg sagt öllum þeim sem eru hræddir við að mæta sprautu, þeir þurfa ekki að hafa áhyggjur. Níu manns, nemendur, kennari og starfsmaður voru myrt í skotárás í borginni Kasan í Rússlandi í morgun. Herða á skotvopnalög í landinu vegna málsins. Sá sem grunaður mótæði var handtekinn á vettvangi og hafði hann nýlega fengið leyfi fyrir byssunni. Við vörum við myndum í þessari frétt. Nemendur, kennarar og starfsfólk skóla númer 175 í borginni Kasan í sjálfstjórnarhéraðinu Tatarstan hittust aftur í morgun eftir 10 daga frí. Klukkan 9:30 heyrðust fyrstu byssukvellirnir og mikil skelfing greip sig. Margir reyndu að fela sig, aðrir stukku út glugga. Все взрослые побежали туда,
Господи, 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 там что-то... Господи, там кто-то стреляет. Девчонки. Громко написала маме, что стреляют страшно. Я быстрее поехал туда. Как я приехал, появилась полиция, скорая, пожарная. Потихоньку начали водить детей. Мы были на связи с сестренкой, она писала. Очень страшно, звонила. Наш класс не успел. Повезло то, что учитель вышел, закрыл дверь, ломились и зашли. Моей семье повезло. Nítján ára maður sem útskrifaðist úr skólanum fyrir 4 árum var handtekinn á vettvangi grunaður voðaverkin. Hann lýsti því nýlega yfir á samfélagsmiðlunum Telegram að hann ætlaði að verða fjölda fólks að bana og svipta sig svo lífi. Hann skráður eigandi haglabyssunar sem hann beitti og fékk leyfi fyrir henni fyrir 2 vikum. Vladimír Pútín forseti hefur fyrirskipað að lögum byssueign almennings verði tafarlaust endurskoðuð. Þau þykja nokkuð ströng nú þegar en að uppfylltum ákveðnum skilyrðum að má eiga byssur, svo sem til veiða. 20 manns særðust í árásinni, 6 þeirra alvarlega. Hátt í 30 umsagnir bárust velferðarnefnd Alþingis vegna frumvarps heilbrigðisráðherra afglæpavæðingu neyslu skammta fíkniefna. Læknafélag Íslands og lögreglustjórar gjalda varhug við þessum breytingum en Rauði krossinn og Barnaheill styðja frumvarpið. Frumvarpið felur í sér að kaup og varsla á takmörkuðu magni ávana og fíknefna, svo kölluðum neysluskömmtum, verður ekki lengur ólögleg. Samkvæmt frumvarpinu þarf ráðherra hins vera að setja reglugerð til að skilgreina hvað helst vera neysluskömmtur. Frumvarpið umdeilt, velferðarnefnd Alþingis hefur málin út til umfjöllunar og hafa 27 umsagnir borist. Meðal annars frá félagi fanga, Barnaheill, bindindissamtökum, ríkislögreglustjóra og lögregluembættum, Læknafélag Íslands, Reykjavíkuborg, Rauða krossinum og fleiri samtökum. Lögreglan telur að frumvarpið sé ekki nægilega skýrt og geti búið til óþarfa flækjusti í lagalegum skilningi. Læknafélagið óttast að þetta muni leiða til aukinnar neyslu meðal ungmenna. Rauði krossinn fagnar hins vegar frumvarpinu og það gera Barnaheill líka. Við sjáum það jákvæða að vera mannúðlegri gagnvart fólki sem að hefur ánýtjast vímuefnum. Þar með tali börnum. Þegar að fólk komið í þau spor að vera háð vímuefnum og velur sér að nýta eða nota fíkniefni, þá eru þetta ástæði til þess að styðja fólk frekar heldur en að kannski líta frekar á það sem glæpamenn eða glæpafólk. Forvarnar og bindindis samtök leggjast hins vegar gegn samþykkt frumvarpsins. Við höfum unnið samkvæmt stefnu mörgun íslenska stjórnvalda frá árinu 2013 í ávana vímuefnamálum, það sem er mjög beinskeytt stefna á ákveðin sem snýra börnum og ungmennum. Einn af hornsteinunum þar að gera allt sem hægt til þess að annars vegar að koma í veg fyrir að börn og ungmenni hefji neyslu vímuefna og hitt að koma í veg fyrir að þau lendi í vanda vegna þessara neyslu. Ekkert í þessu frumvarpi tekur á þessari spurningu. Það voru kampakátir eldri borgarar sem stígu af skipsfjöl á Seyðisfirði morgun eftir langþráða ferð til Færeyja. Þetta fyrsta skipulegða hópferðin í langan tíma og var hópnum vel tekið í Færeyjum. Norræna kom til Seyðisfjörðar í morgun eins og hún gerir í hverri viku eftir siglingu frá Danmörku og Færeyjum. Frá borði streymdi stór hópur eldri borgara sem allir voru loksins orðnir bólusettir og búnir að leggja land undir fót. Þetta náttúrulega tæplega 50 manns. Búin að vera að bíða í rúmlega ár eftir að komast í þessa ferð. Og það má segja að þetta sé fyrsta hópferð Íslendinga erlendis, núna eftir COVID eða í COVID. Fólkið allir meira á minna sprautaði tvisvar, sumir einu sinni eða það allir búin að fá sprautu. Þannig að þá var ekki eftir kannski neina bíða með að koma sér í ferðalag og ágætt að byrja að fara til Færeyja, heimsækja vinn okkar þar. Fallegt land og gaman að fara í gegnum öll þessi göng. Það bara rosalega skemmtilegt að hitta fólk, af því maður var bara búin að vera svo mikill einangrun. Nú hittir maður bara skemmtilegt fólk hérna, allir svona svipum aldri, hressir og kátir. Það var bara þekki alveg ljómandi vel. Það var gott veður og það er eitthvað voru mjög ánægði með að sjá eitthvað annað fólk heldur en sjálfan sig. Ég hafði verið þarna fyrir 34 árum og mér var mikið hafa breyst. Og skemmtilegt að sjá bara hvað fallega byggingar voru þarna og fallega máluð húsin og vel við haldið.
Það er alveg einstakt að sjá það. Það var alveg frábært og mín skoðun að við Íslendingar ættum að taka færeyinga okkur til fyrirmyndar. Færeyingarnir eru bara alltaf góðir heimasækja en það var alveg sérlega gott núna. Þeir sáu rútu á erlendu númerum og svo þeir komast að því að það voru Íslendingar. Þá var mjög glatt og þeir eru bara feignir að kannski eins og hérna á Íslandi að landið er að byrja að lifna við ferðalög og túristar. Í kastljósi kvöldsins þá voru fjallaðum gríðarlegan vöxt sem mælist í neyslu ungmenna á nikotínpúðum undir vör. Hátt í 30% fólks á aldrinum 18 til 24 ára nota nikotínpúða daglega eða nokkur sinnum í mánuði. Rætt verðum við Hafstein Viðar Jensson, verkefnisstjóra hjá landlækni og Láru Sigurðardóttur lækni sem segir að stjórnvöld verði að takmarka neyslu ungmenna því púðarnir séu mjög ávanabindandi og hafi skaðleg áhrif á heilsu fólks. Og þá það veðrið hæg breytileg átt eða hafgóla á morgun og víða bjart en stöku skúrir eða slittu jél á Suðurlandi. Hiti 1 til 9 stig, hlýjast suðvestan til og birta líf. Kristínsdóttir veðurfræðingur fer nánari yfir þessar veðurfréttir horfur sem breytast því miður lítið frá degi til dags. Það gerist að loknum íþróttum sem Haukur Harðarson sér í kvöld. Manchester City gat orðið Englandsmeistari karla í fótbolta í kvöld án þess þó að spila leik. Erkifjendurnir í Manchester United tóku móti Leicester og Old Trafford. Við kíkjum á stemninguna í skólahreysti en undankeppnir héldu áfram í dag þar sem hraustustu ungmenni landsins tóku vel á því. Og við sjáum ótrúlegt met Russell Westbrook í NBA-deildinni og 130 vélhjólagarpa kljást í Enduro-keppni á Suðurlandi, allt í íþróttum hér rétt strax. En fyrst helstu fréttir kvöldsins. Gróðureldar loguðu á þremur stöðum á sunnan og vestanverðu landinu í dag. Hættustig almannavarna vegna gróðurelda hefur tekið gildi. Heilt vist kerfi brennur í gróðureldum. Þetta er viðkvæmur tími fyrir mís og það er misjátt hvernig gróðurinn nær sér á strik, segja sérfræðingar náttúrufræðistofnunum. Minnst 28 palestínu menn hafa beðið bana í árásum Ísraels hess á Gaza og tvær ísraelskar konur fjalli í flugskeita árás. Endar til samstöðufundar með palestínumönnum og Austurvelli í dag. Eldgosið í Faradalsfjalli er nú tvöfalt öflugra en það hefur verið lengst af og eldstrókarnir sem standa upp úr gígnum í Geldingadölum ná hátt í 300 metra hæð. Ekkert bendir til þess að gosinu sé að ljúka. Fréttir í ljósvakanum næst klukkan 10 í sjónvarpi og útvarpi, alltaf á rúv.is og við bendum ykkur einnig á appið okkar fyrir snjalltæki. Með því má horfa og hlusta á dagskrá okkar þegar ykkur hentar. Verðið sæl.